htam shi hta na htam ni hpe e, anhte gara shara hkan e kaning di jai lang mai ai ta ngu hpe e, san na ni nga ai, rai gaw dai ni ndai hpe mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni ngai hte rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, kabu hku na gaw, htam shi hta na htam ni hpe gara kaw jai mai ai ta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hte n-gun chyawm la ga. Yang gaw ngai hpe san da ai nkau mi san da nga ai. Sara e, yang gaw htam shi hta na htam ni hpe e, anhte matsan mayan jahkrai mai, gaidawng gaida ni hpe mai jaw ai i, nga na san da ai lam ni nga. Yang gaw ndai ga san ni hte seng na, dai ni anhte rau sha, chyum mungga hta gara hku na anhte hpe e tsun tawn da ai, ngu hpe e, anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw ai. Dai gaw, chyum laika hta yu ai shaloi, htam shi na htam ni hpe e jai lang ai lam hta, chyum mungga hta anhte yu shaloi gaw, hpan masum kaw na anhte mu lu ai. Dai gaw, dai ni ndai lam hpe anhte rau sha kadun ai hku na n-gun chyawm la ga. Yang gaw, htam shi na htam ni hpe nambat langai madung tawn ai gaw, chyum mungga hta anhte yu shaloi madung tawn ai gaw, Lewi masha ni a matu rai nga ai. Lewi, yang gaw chyum laika hpe hti mayu ai, Bu Hkawm laika daw kaba 18 kaji 21 hta ning nga tsun ai. Lewi masha ni gaw shawa sum amu gun hpai nga ma ai majaw, shanhte a sali wun ni shatai na, Israela kashu kasha ni lu ai hta na, htam shi hta na, htam mi tup ngai jaw mase ai. Ndai lam hta anhte yu shaloi, htam shi na htam mi hpe e, madung hku na gaw chyum mungga hta yu shaloi, madung hku na gaw Karai Kasang a matu re ai, Karai Kasang a amu magam bungli gun hpai nga ai Lewi masha ni a matu re. Dai ni na ahkying aten hku nga jang gaw, dai ni nawku hpung hta Karai Kasang a magam hta gun hpai nga ai magam gun ni a matu rai nga ai. Shanhte na matu hpa baw da ngu, shanhte a sali wunli shatai na matu re. Shanhte a sali wunli tai na. Dai majaw, Bu Hkawm laika gaw anhte yu shaloi gaw, ndai htam shi hta na htam mi hpe Lewi masha ni a matu, madung, nambat langai madung tawn da lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Lewi masha ni gaw shawa sum a amu gun hpai nga ma ai majaw, ngu mayu gaw, Karai Kasang a magam lam hta, Karai Kasang hte seng ai lam hta, magam hta gun hpai nga ai Lewi masha ni a matu, shanhte a sali wunli tai na matu, ndai lam hpe Karai Kasang a mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, madung hku na gaw Lewi masha ni a matu rai nga ai, ngu hpe anhte chyum mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, kalang marang anhte na asak hkrun lam hta anhte byin chye ai. Gara kaw jaw na, kadai ni a matu, kalang marang gaw anhte na asak hkrun lam hta i, ndai lam ni hpe anhte n sang lang ai lam ni nga. Dai rai majaw gaw, san ai ni hpe chyeju dum ai, dai majaw gaw, htam shi hta na htam mi hpe, nambat langai madung tawn ai gaw, Lewi masha ni a matu re, Karai Kasang hte seng ai lam kaw, anhte bang na matu, jaw na matu re, bang na matu re. Dai majaw, Lewi masha ni a matu, sali wunli tai na matu, shanhte a matu, lusha tai na matu re, ngu hpe nambat langai hta anhte mu lu ai. Dai majaw laksan gaw Lewi masha ni a matu re. Bai na, nambat lahkawng gaw, hpa baw bai mu lu ta nga shaloi, Lewi masha ni hte rau htingnu kaw nga ai, htingnu kaw du wa ai ni yawng hkra hte lusha na matu re. Lewi masha ni hte rau htingnu kaw du wa ai ni yawng a matu, htingnu de du wa ai ni yawng a matu re ai, ngu hpe anhte Chyum laika hta, mungga hta anhte mu lu ai. Yang gaw, Chyum laika hpe anhte hti mayu ai, Chyum laika hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, Tara Jahprang laika, daw kaba 14, kaji 26, 27 hpe ngai madung mahta na hti mayu ai. Shing rai, sha mayu ai hte maren, dumsu sagu tsabyi jahku hte chyaru re ai, rai ra mara la nhtawm, nanhte a Karai Kasang Yehowa a man e, tinang a nta masha ni yawng hte rau nang lusha nna kabu gara nga na rai ndai. Nang gaw shingbyi nga ai Lewi wa hpe mung, nang kau rap di lu na n rai, kaning rai nme law, shi gaw nang zawn kumhtaw hte sali wunli lu nga ai n rai. Na gaw, nambat lahkawng hku na gaw hpa baw da ngu shaloi, dai Htingnu kaw magam gun taw nga ai Lewi masha ni hte rau, dai Htingnu kaw du wa ai ni yawng a matu re. Dai gaw, ndai gaw, galoi ten jaw ra ai ta ngu shaloi, laning mi hta kalang mi re. Dai gaw, dai majaw, daw kaji 22 kaw hti shaloi, ndai daw kaji 22 kaw na anhte yu ai shaloi, ndai gaw htam shi tara htam ni hte seng ai lam hpe sang lang da ai. Tara Jahpang laika daw ba 14 kaji 22 kaw na anhte mu lu ai. Na a yi hkauna hta na, shaning shanang shu la lu ai nsi naisi hpe htam shi hta htam mi teng teng jahka da na rai ndai. Na a Karai Kasang Yehowa shi a amyu ningsang a matu san da sai shara e, naimam tsabyi jahku sau namman hte sagu dumsu ni hta na shawng hkrat ai kasha alat re ai htam shi na htam mi hpe shi a man e sha lu na rai myit dai. Shing rai jang, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga nga na lam sharin la lu na rai ndai. Dai rai majaw, nambat lahkawng gaw Htingnu kaw nga ai Lewi masha ni hte rau, Htingnu kaw du wa ai ni yawng hte seng ai. Dai gaw laning mi hta kalang mi, dai ni na ahkying aten hku nga jang, anhte chyeju dum aten ladaw na mabyin rai nga. Dai majaw laning mi hta kalang mi anhte shu la lu ai, mu la lu ai, anhte yi hkauna kaw na lu ai, nsi naisi naimam kaw na, htam shi kaw na htam mi, ndai yawng mahkra gaw Htingnu de la sa wa nna mi e, Htingnu kaw nga ai Lewi masha ni hte rau, magam gun ni hte rau, dai kaw du wa ai ni yawng, Htingnu hte seng ai ni yawng hkam la na matu re. Htingnu kaw du wa ai masha yawng hte seng ai, yawng hte seng ai. Hkawng gaw, laning mi hta kalang mi anhte shaning shagu anhte hkam la lu ai, anhte yi sun hkauna kaw na, anhte magam bungli kaw na lu ai mahkra kaw na, htam shi kaw na htam mi, laning mi hta kalang mi, Htingnu de anhte la sa wa na, anhte yawng mahkra, dai kaw nga ai Lewi masha ni hte rau, Htingnu kaw nga ai ni yawng mahkra hte sha lu na matu re. Dai majaw, mi sha anhte hti ai daw kaji 26 gaw tsun sai, shing rai, sha mayu ai hte maren, i, dai gaw dumsu sagu tsabyi jahku hte chyaru re ai ra mara la nhtawm, nanhte a Karai Kasang Yehowa man e tinang a nta masha ni yawng hte rau nang lusha nna kabu gara nga na rai ndai. Dai majaw yawng mahkra na matu re. Dai gaw, dai ni na aten hku yang gaw, dai ni anhte chyeju dum ai lam hte seng ai. Dai gaw, chyeju dum ai lam hte seng ai re. Laning mi hta kalang mi lu ai, anhte a magam bungli, yi sun hkauna kaw na lu ai mahkra kaw na htam shi na htam mi, dai ni anhte dusat yam nga ni kaw na hkrat ai, i, alat hte rau, dai kaw na htam shi kaw na htam mi, ndai mahkra hpe Htingnu de la sa nna mi e. Dai ni, dai kaw nga ai Lewi masha ni hte rau, magam gun ni hte rau, anhte Htingnu kaw du ai, Htingnu hta nga ai ni yawng mahkra sha lu na matu rai nga ai, ngu ai, dai ni anhte chyum mungga hta mu lu ai. Yang gaw, nambat masum gaw kadai ni hpe na matu rai ta, ngu shaloi gaw, nambat masum gaw anhte yu shaloi gaw, hpa baw hpe mu lu ta nga shaloi, ndai gaw masum ning hta kalang mi, anhte galaw ai, kahkyin ai, htam shi kaw na htam mi re. Ndai htam shi tara htam mi gaw, kadai a matu ta, ngu shaloi, jahkrai n mai gaidawng gaida, matsan shayan rai ai ni a matu rai nga ai, ngu hpe, dai chyum mungga hta anhte mu lu ai. Chyum laika hpe anhte kalang bai yu ga, Tara Jahpang laika daw kaba 14 kaji 28, 29 hpe hti na, masum ning du shagu na, nang lu ai htam shi hta htam mi hpe na a mare kata e shinggyim da na rai ndai. Dai hpe nang zawn kumhtaw hte sali wunli n lu ai Lewi wa hte nang kaw sa nga ai sumtsan manam wa, jahkrai n mai ni hte gaida gaina ni sa nna hkru hkru kat kat sha lu na rai ma ai. Shing rai jang, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang galaw ai lam shagu hta nang hpe shaman ya na ra ai. Dai gaw, ndai gaw nambat masum hku na gaw, masum ning hta kalang mi anhte shinggyim ai lu ai htam shi kaw na htam mi gaw, kadai a matu ta ngu shaloi, dai hpe nang zawn kumhtaw hte sali wunli n lu ai, kadai ni a matu ta nga, Lewi wa hte nang kaw sa nga ai sumtsan manam ni, nang kaw sa ai sumtsan manam wa, matut na jahkrai n mai hte gaida gaina ni a matu re ai. Dai majaw gaw, jaw mai ai, jaw mai ai i nga san ai, nga ai majaw, jaw mai ai. Rai yang gaw, gara kaw na jaw na ta ngu shaloi, 3 ning du shagu na, 3 ning du shagu na, htam shi kaw na htam mi gaw, dai ni Lewi wa hte rau, magam gun ni hte rau, dai ni anhte kaw du sa ai sumtsan manam ni, bai nna, jahkrai n mai ni, gaida gaina ni, ndai ni na matu, jai lang na matu, mai ai, mai jaw ai ngu hpe, dai ni chyum mungga hta anhte mu ai. Dai majaw, ndai 3 ning shagu na, 3 ning du shagu na, htam shi hta na htam mi gaw, dai ni hkru kat na matu re, dai ni sha na matu, dai ni hpe mai jaw ai. Dai majaw, matsan mayan, jahkrai n mai gaidawng gaida ni hpe mai jaw ai i nga san ai ni nga ai. Yang gaw mai jaw ai, gara kaw na jaw na ta ngu shaloi, 3 ning du shagu na nang lu ai htam shi kaw na htam mi gaw, mi sha tsun sai, anhte kaw du wa ai, anhte kaw nga ai, anhte a Lewi ni hte rau, magam gun ni hte rau, dai de du wa ai sumtsan manam, matsan mayan, gaidawng gaida ni hpe anhte jaw mai ai, ngu na mungga hte rau n-gun jaw mayu ai. Dai ni mungga gaw anhte hpe tsun da lam hpe shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Dai gaw matut na, Tara Jahprang laika daw kaba 26, kaji 12 hte 13 gaw hpa baw e tsun da nga shaloi gaw, anhte chyi mi hti mayu ai. Jahkawn hta ai shaning ngu na, 3 ning, ningdaw hta, lu malu hta na, htam shi hta na, htam mi, lahkawn shinggyim tawn nhtawm, na a mare na Lewi wa hte amyu kaga wa, jahkrai n mai ma hte gaida gaina ni hkru hkru kat kat sha lu na, sha lu hkra, shanhte hpe gam jaw na rai ndai. Dai majaw, dai ni 3 ning hta na, 3 ning du shagu na, anhte lu ai htam shi kaw na htam mi, ndai gaw, anhte kaw nga ai Lewi ni hte rau, gaida gaina ma ni, matsan shan re ai ma ni, gaida gaina ni hpe jaw mai ai ngu hpe, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da ai hku re. Rai yang gaw, ndai gaw langai mi, bai kahtap na, dum jahprang dat n-gun jaw mayu gaw, hpa baw ta ngu shaloi, ndai gaw gaida gaina ni nga lawm ai. Yang gaw gaida ngu shaloi, gaida shagu hpe mai jaw ai i, dai ni ga san nga wa na. Yang gaida shagu hpe jaw mai ai gaw n re ai. Kaning re ai gaida ni hpe jaw na ta nga shaloi gaw, Timote laika gaw anhte yu ga, Timote laika daw kaba 5 kaji 9 hte 10 gaw anhte yu yang, anhte kaning re ai gaida ni hpe i, htam shi na htam mi mai jaw ai ta ngu hpe, dai ni ndai gaw anhte hpe tsun ai, shadum da ai lam nga ai hku re. Yang gaw dai ni ndai gaw anhte matut na n-gun la ga, anhte jawm hkaja ga, Timote laika langai daw kaba 5, kaji 9 hte 10 hpe hti na re. 60 ning grai n du shi ai gaida jan gaw, gaida jahpan laika hta grai n lawm u ga, langai sha, la langai sha lu yu ai jan, kaja ai bungli galaw yu ai rai nna, gumhkawng nga ai jan, kashu kasha hpe lanu lahku yu ai, manam daw yu ai, chyoi pra ai ni a lagaw hpe kashing yu ai, nni nkri hkrum ai ni hpe galaw bau ai hte, kaja ai amu bungli shagu hta azin ayang hkan nang galaw ai rai a yang gaw, gaida jahpan laika hta shang u ga. Yang gaw gaida ngu ai shaloi, kaning re gaida ni hpe tsun ai ta ngu shaloi, 60 ning du ai ni hpe, 60 ning n du ai ni gaw gaida jahpan gaw laika gaw rai n shang ai. Dai majaw 60 ning du sai, 60 ning a wora maga de na gaida ni hpe jaw na, dai gaida jan gaw kaning re ai rai ra ta nga shaloi, la langai sha lu ai rai ra. La langai sha lu yu ai gaida jan rai ra. Gaida shagu hpe jaw na matu n re. La langai sha lu yu ai gaida jan rai ra ai. Dai la langai sha lu yu ai gaida jan rai nna me e, ndai wa gaw gumhkawng nga ai jan. Ngu mayu gaw, mying hten n nga i, mying kaja lu ai hpe tsun ai, gumhkawng nga ai jan, kashu kasha ni hpe e, lanu lahku yu ai. Kashu kasha ni hpe atsawm sha Karai Kasang a mungga hte lanu lahku ai gaida jan rai ra. Manam daw yu ai, chyoi pra ai ni a lagaw hpe kashin yu ai. Ngu mi gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta asak hkrung ai, manam daw ai, ngu mi gaw, kasi ningli kaja ai, mying jahten n nga, ning re ai gaida jan rai ra ai. Bai na, nni nkri hkrum ai ni hpe galaw bau ai hte, ngu mi gaw, tinang zawn e matsan mayan re ai, yak hkak ai ni hpe karum chye ai, yak hkak kyindut ai ni hpe e galaw daw chye ai, karum matum chye ai gaida jan rai ra ai. Kaja ai amu bungli shagu hpe atsin ayang hkan galaw yu ai rai a yang gaw, kaja ai magam bungli hpe galaw yu ai gaida jan rai ra ai. Yang gaw, gaida ai shagu hpe jaw na n re ai. Chyum laika gaw tsun da ai gaida ngu ai jahpan gaw kaning re hpe tsun ai ta ngu shaloi, 60 ning a lahta na gaida ni hpe re. Dai 60 ning a lahta na gaida kaw na pyi naw, kaning re naw re ta ngu shaloi, la langai sha lu yu ai gaida rai ra ai. Dai na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, tinang kashu kasha ni hpe e atsawm sha bau lanu lahku ai, kaja ai magam bungli hpe e atsin ayang galaw ai, ning re ai gaida ni hpe jaw na matu re. Dai majaw, gaida ni hpe mai jaw ai, kaning re ai gaida hpe ta nga shaloi, Chyum laika gaw tsun da ai gaida gaw, 60 ning a lahta de na, la langai sha lu yu ai, kaja wa nan, myit su myit kup ai gumhkawng ai, sakse tai ai, kasi tai ai, kashu kasha ni hpe e Karai Kasang a mungga hte lanu lahku lakawn chye ai, kaja ai magam bungli ni hpe, lam amyu myu hpe atsin ayang galaw lu ai, galaw yu ai, gaida jan rai nga ai, ning re ni hpe gaida jahpan laika hta shang u ga, ning re ni hpe ahkang jaw ai. Dai majaw, gaida shagu hpe jaw na matu n re ai, kaja wa nan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai, 60 ning a lahta la langai sha lu yu ai gaida rai ra ai ngu hpe, dai ni mungga hta e anhte mu lu ai, chye na lu ai lam hpe, tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n ram mi, garan kachyan hte n-gun jaw re. Mungga hkam la sai Hkristu a nu a hpunau ni yawng mahkra ni a ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman ai hte rau, kaja wa nan htam shi hta na htam mi hpe e, mai kaja ai hku na shang lawm lu ai ni, sak jaw lu ai Hkristu a hpunau ni rai u ga, yawng mahkra hpe grai chyeju kaba sai.